Паян дивизи пуҫлӑхӗ пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа филармони залӗнче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Фойере паллӑ ентеш ячӗпе курав йӗркеленӗ. Унта ӗлӗкхи ҫар тумтирне, сӑнӳкерчӗксене тата ытти кӑсӑклӑ япалана курма пулчӗ. Экспонатсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Уяв паттӑра халалланӑ фильмран пуҫланчӗ. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальне тивӗҫнӗ. Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ. Халӑхра ӑна Хӗрлӗ атаман тенӗ. Унӑн паттӑрлӑхӗ пирки чикӗ лешӗнче те пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн вара Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденисем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ музей пур. Чӑваш халӑх геройӗ Василий Иванович Чапаев. Вӑл чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗ маттур, пултаруллӑ каччӑ. Питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Хӑйӗн пултарулӑхпе, маттурлӑхпе, хӑйӗн таса чунӗпе вӑйлӑ пулнӑ пирки вӑл нумай, нумай салтаксене ҫӗкленӗ.